Latające auto! Ej, bo to nie jest śmieszne, E, nie mogę w niego e, wjechać. To jest wypad chyba. Chłopaki, Leć dobra, Rakot, leć prosto do nieba. Normalnie. Leć Rakot, leć na Marsa, dobrze lecisz. Mijamy już, mijamy już Plutona, już niedaleko. No patrzcie na te drzwi, Pa, lecą do auta. Nie, nie polecieli do auta wcale. Ej, co on tam robi? On tam... Aha, on tam zestrzelili mu kask. Krwawi ten gościu. Ej, idziemy ich rozwalić? Idzie do auta. Dawaj, do auta. Dobra, ej, idziemy? Szybko, Uwaga! kurde, bo nie ma czasu. Ej, co on robi? Weźmie auto. Ej! Ej, Co to? What? Do auta! Do auta! Do auta! Co zrobił? Do auta! Szybko! Ej, gdzie ty jesteś? Wsiedliście? ej, Dobra. Nie, czekaj. No! nagle was... O, Nie mogę już, wejść. nie No! mogę wejść. No! Gdzie ty jesteś? Nie mogę wejść. Gdzie ty jesteś? No nie mogę, o, No! Ej, wypadłeś! Wypadłeś! Co się dzieje? Dobra, spieprzam. Co się No, zaczęło? No, co wy robicie? Dregu, co ci jest? Dregu! Kurwa! Wy już wsiedliście mnie jeszcze... Promień! To jest was... Ej, Dregu, ty wiesz, że ty w miejscu łazisz? Ja kurde, jestem pod posterunkiem policji teraz. What? Widzę was przy tym samochodzie, gdzie stał na początku i tam sobie ogóle- tańczycie przy nim. Pompa leży w... What? Ej, bo ja jestem w kościele Ja teraz. też jestem w kościele, nikogo nie ma. No, What? Ale jesteście w białym tym kościele na H7? tak. Tak, jesteśmy w nim. No to lol, ja też jestem w nim i w nim jest gaz już. O, jest gaz, no. Ktoś pisze mi nie ulicy, ja was nie widzę, kuźwa. Ja was też nie widzę. Znaczy widzę was na tej ulicy pod No spoko. Czarne SSW. To jest chyba jakiś nad sen. jeziorem to są. Tak, tak, No, ja to- teraz przez jezioro biegnę ogólnie, nie? Ja też. Is this real life? Nie widzę cię, kuźwa. To jest raczej... Nie wiem co tu się... Ej, widzę kogoś, ale... Ja pierdolę, ja tego nie ogarniam. Z mojej perspektywy wy jesteście w gazie. Z mojej tak samo, dwóch tam było. No, ja też tak widziałem, że w gazie cały czas. Ja ogólnie teraz po jeziorku chodzę sobie, nie? To tak. Ej, ale ja tego nie W czaję. kościele. Tam gdzie wy jesteście, to według was nie ma gazu, a z mojej perspektywy jest. No ja już jestem po drugiej Nie. stronie tego. Ja jestem przy tych domkach na H8. No ja tak samo. Jestem No ja A też widzisz, jestem widzisz? na H8. Szczele. Gdzie wy jesteście? No ja widzę. LOL, ej, Jesteś? what? Ja cię nie Gdzie widzę. jesteście? Ej, Light, wiesz co ty robisz? Co robię? Zobaczysz se na YouTubie. Ja cię nie widzę, stary. Ja Ale cię też ciebie nie kompletnie widzę. cię Widzę, że- Ja tu biegam w kółko i Widzę, nikogo gdzie nie powinieneś widzę. być, ale cię nie ma. Jesteś Ja w tym tylko domku tutaj? Ja jest... Light, powiem ci jak to wyglądało z mojej perspektywy. Chodzisz nad ziemią w powietrzu do tyłu. I odszedłeś w stronę lasu na ESE. Czuję, to co tu się w tej grze dzieje, to mi się trochę ze snami kojarzy, znaczy nie ma sensu nic w ogóle. Ten biały domek tam trochę głębiej. Te domki. Nie no, nie śpię no. Ja też tam idę. Nie wiem co z tym fantem zrobić. Najdziwniejsze w ogóle jest to, że ludzie się zabijają dalej, czyli są w grze A my i... siebie nie widzimy. Znaczy no ja cię widziałem jak chodziłeś po niebie, nie? Plecaki, Mało to. Domek. Bierzemy czary. Ej, Byłem widziałem tutaj przed chwilą Lajsta, a jak tutaj dojechałem to on zniknął. My tam dalej już pobyliśmy. No chyba, że nie wiem co tu się dzieje. Ej, ale a w ogóle słyszeliście jakieś strzały od momentu jak Nie. się tak... No ja też nie. Nic. Kompletnie nic. O, Widzę kogoś na górze. Ja też To ja, sobie... to ja. Bo jestem na górze. Ogólnie. Tak? Jestem przy tym domku białym. I widzę, A że to jest nie? zamknięty. To może mówię ty, bo ja jestem na górze. Ej, a masz strój od snajpera? Kurwa, co jest? Ej, masz strój od snajpera? Nie. Ej, ma ktoś z was strój od snajpera? Ej, No. co jest? Ej, cheater. Ej, no... Dobra, dobry cheater. Ej. No ja na pewno to cheater był. Mówię, nie Dostawałem nadmienię. teammate, zostałem pierwszy za jeden. Dobra, nice. Jak dostałem za jeden damage, potem po 20 dostałem. Cały czas. Dobry gościu. O, ty kogoś zabiłeś w ogóle. Co? Tylko... No ja się pytam, czy ktoś z was ma strój snajpera, no bo stoi gościu nie, w nie stroju mamy. snajpera. Nie, po prostu patrzę, że na No i kogoś go zabiłeś. odjebałem. No czyli to właśnie Parę to był razy ten. w ostatnim czasie ja gram sobie dwójki z kumplem, takim jednym zawsze. I już parę razy nam się tak zdarzyło, że zostawaliśmy my i dwie osoby na BR-ach, dwójkach, nie? I nagle mamy you have been disconnected, nie?